Kardom don marli, neli Sipson Hanse, APHLC Diphu LAC Secretary. Pini neli APHLC aphan kroi raprap, ning chethe raprap, akorte ingjir atum through message lapen call setame nangkarju atum dopik. Pining 2025 ahut inut banghini a-leaders pu kehok pon atum abang asong kaprek dunjoi lapen kopine party form det, lasi laso aputhak abang kosonlo, APHLC a-leader atum kachetonte ma pu lahai hui alam setame nangkarju pon dolo. Lasi neli kechengsi kaningje kangtung abang ke lalo, APHLC asong le kaparjap lake ilitum J I Kathar sir, APHLC ameiphu alangli kethan ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen, non-tribal a-voter list Karbi Anglong Autonomous Council along pen ingthan the nangji la isi lo. Lapen second abang ke non-tribal atum illegal land patta mate longle patta dak Karbi Anglong Autonomous Council along kelonglo, la setame cancel the nangji hini lo. Lapen third abang ke trading license non-tribal aphan kipi do-an setame ilitum labang ke cancel the nangji, kethom lo. Lapen phli abang ke akethenei ilitum kadokave Karbi arat akar-i-nei Article 244A mate autonomous state abang ilitum palong nangji pu akemang pensi APHLC a-party abang ke amahang nangpatheklo, lapen itum dak Karbi Anglong along ningkan throk kechok pamelo. Lasi non laso ningkan throk a-journey along APHLC asong klemrap-et angbong pen akimi monit setame vangbomlo, laso movement along neli setame non-tribal voter list kangthan along abang ke dunji. Neli setame non-tribal trading license kangthan along ke dunji. Neli setame non-tribal alongle patta ka-cancel along ke neta cherap ponji pu akamatha kedo arat det atum an abang ke APHLC asong along vangsi nangchepa-oklo, lapen jakong horang setame nangpilo. Lason apor un ahut inut banghini atum abang ke kaprek akamatha pen kevang atum setame do party along. Hala puson amonit atum abang ke a-picture abang mate arje binong abang ke nangklangbomlo. Real picture pupu hedi, apor dam-ong a-picture abang nangklang-onglo. Lasi halason amonit atum ke damdedet setame party aphan thang kanahok ave. Athe kengset lapen ahokpet kamatha atum alongsi rat det ke dothipji. Ningkan isi hini APHLC asong along nangdodun pen methang ale apharman, election kethordun longji apharman, lapen prekjam prekjam avarsai kacho-enji apharman si APHLC asong along inut banghini a-leader atum abang ke kacheparjan pen nangdunlo. Nelitum setame chini, setame apor arni si labang itum rat det setame thekphrongpo ajoine, lapen khei alam dokok apotsi lason nangli ke lapu halason pu chipupe pin pen klemrap-et nang Karbi, itum Karbi det lapen inglong aso det pu ajoksi itum pu-an arni pen abang klemrap-et damrap-et bomlo. Setame aphi thu abang ke mo pen neli kipu alam, komatne abang ke a-interest kaprek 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 pensi laso asong along nangchepa-ok-onlo. Komatne abang ke election kethorji apharman, APHLC asong election haidet pulo tangte neta reng unpo, neta pine varsai long unpo pu akemang pen. Komatne abang ke neta APHLC asong haidetlo pu tangte contract akethe kethe long unpo. Komatne abang ke neta election, laso party APHLC along dun pen ticket chepalong pen election chepahai unpo. Lason prekjam prekjam interest pen kevang atum dolo. Setame alanglitum setame chini nangji apotlo, APHLC lake not only a political party, setame lake isi movement a-party pen. Lasi kehai abang ke apor abang ke jerso ke nangchotlo. Non ningkan throk plenglo, lapen kehai anasi pangno bomlo. 2 lakhs plus etlo non an APHLC aphan aning achethe, lapen APHLC atum klem thekji pu aning achethe arat atum lakh ni sose inglong aso itum Karbi atum APHLC aphan aning chethe pen angthek ke nangpaklang etlo. Lapuson apor un ahut komatne abang ke kachingtang un-e, kachonghong un-e pen ajok, ahem akesung pen ajok, lapen mo pen neli kethan a-interest prekjam prekjam pensi kevangpo. Komatne abang ke dak ticket pine longleji meme ason do, ning achethe avelo pu tangte lake katbompo lake. Katpo. Lapen komatne abang ke tangka aphansi kevang chot putangte komatne asong atum a-party atum abang tangka offer lo putangte lake kappo lake. Sitame lahai hui pen le APHLC asong kangduk lapu kali. APHLC along kecheng pen karjap atum. Pini an sitame J I Kathar sir keja alongsi arjap thiplang. Athe lake emethang ale aphan chot kali APHLC party lake. Itum khei det longri alam do. APHLC asong abang ke rat alongsi kaike sitame dothiplo. Lapen non kevangjilang election sitame rat atum nangdodun thiplo putangte lake. Itum Karbi Anglong along contract a-bill kelongle pen chenglok. Lapen TET kepass tang atum sitame appointment kelongle pen chenglok. Lapen ilitum kaike sitame job opportunity pu abang non Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke chethanlo putangte therak thu tame melo, job advertisement keklang ahut sitame sarcastic way pen monit atum arjudundun. Laso post particular aputhak ke ko-anlo tangka nangpo pupu di. Sitame to holan ke neli thang kipu damji kenang ta avelo, neli pu ta pupelo. Sitame APHLC once government council along vanglo pulo tangte nelitum akamatha abang lapulo. Any advertisement neklang pusitame lake purely potential, ko-ansi candidate atum kethek ma, exam dopo, transparency lake maintain po. Lasonsi hala kidukpik ahem pen kevang atum sitame, tangka sekai isi ave atum sitame, voreng avarsai abang ke lake longpo. Lapusonsi rong along sitame kethek talented atum do. Halason atum aphan sitame opportunity mate halaso talent kangthurji aphan ke nelitum APHLC pen ke non pen sitame isi a-vision mate kachecharpon, nelitum keklemponji aphan abang ke nelitum mathaponlo. Tame non abang ke varsai si kenangpo. Election haihedet lang masi, non amat abang ke nelitum klempon thekthedetlo, jakong avedet lang. Lasi hala inut banghini atum abang ke party pen kedam, party pen kache-o, labang ke non election nangkelepo, non chiklo jon phli pho vetlo. Si lason apor ahut abang ke APHLC aphan aning achethe arat atum sitame manghudun nangne, kenam kejor apirthe apot jo. Komat netum chejor unpo, komat netum nam unpo. Tangka ke-ong a-party atum abang la bill pi un-e, contract bill pi un-e, appointment pi thekthe sorkar atum abang ke tangka do-olo ke diya redeng lo. Te rat along tangka paleledetlo ke. Halason atum ke nampo. Lasi hala kachejor atum abang ta dodundet putangte lake non ningkan another 5 years, 5 years, 5 years sitame lake rat atum kesung un bompo, tangka ave bompo, duk bompo, longle phelang nangchejor nang bompo, itum Karbi Anglong along. Lasi hala long term planning aphansi matha nangji, long term development aphan. Non pini lakh pho throk lakh kep ingkoi dopo, lake tangka jutkokpo. Sitame ilitum akhei security nangji pulotangte longle phelang, job opportunity equal nangpo, lalo putangte ilitum akhei abang paphrang thekpo. Business do-an sitame ilitum inglong aso lapen Karbi atum cheklem long thailo putangte ilitum methang alongsi economy abang ke circulate po. Lalo putangte itum akhei paphrang thekpo, ingtang kringpo. Lasi non chiklo jon phli pho dolang election nangkeleji aphan. Halaso election lake ilitum, jadi first time voters atum aphan chuning ringtung. Emethang border along apran kedam, ilitum akhei nokbe atum aphan dedicate pen national party do-an reject si, ilitum regional party, emethang ladak Karbi Anglong pen amahang kepathekvek a-party, regional party aphan ilitum jakong horang pidun pen, border protection pen chenglok, ilitum a-job a-security pen chenglok, ilitum a-business a-security pen chenglok, ilitum angton kevangji regional party APHLC aphan vote pidun pen ilitum pahailo pulotangte, ilitum akhei apharman kachelar dovekji lake. Te nanglitum an sitame laso alam abang matha hornon. Ilitum akemang abang ke prapjin pen kapachunji aphan nanglitum jakong horang nangpidun bomnon lapen kemang huhidetji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan pachini ponlo lapen ning thelo, neli paningve laso alam matha pen nanglitum sitame klar ponpo. Athe election apor lo pulotangte kachejor kachenam ke lake paklang vekpo. Komatne kamatha kelele, kamatha kangduk atum abang ke lake dunpo, kuvangthupo, lapuson lo rotation lason kedo bompo. Tame kapangthekne abang ke lake APHLC along leader atum lake pengvet si kaike sitame dover, lapen ilitum akemang chunche tik ke lake APHLC asong ke komantu ne sitame akrong kaprek kaprek soi jami abangke avelo, rat atum sitame ning theklong melo, athe itum akhei alam do, longri alam do, lasi la chunche tik abangke ilitum ke epengvet, itum methang Karbi chot kalisi, Inglong aso atum an sitame epengvet nangdodunbomlo, lapen kevangji apharman abangke itum Karbi Anglong APHLC pen ajoksi paklar ponpo, lapen pachingthur ponpo, lapen itum akemang non-tribal voter list kangthan pen chenglok, non-tribal trading license kangthan pen chenglok, non-tribal land patta ka-cancel pen chenglok, lapen border protection, lapen ilitum autonomous state kepalongji an sitame APHLC asong pen nelitum akemang ta dopon-etlo, lapen klem ta klem ponvekpo. La ning theklong pensi ilitum APHLC asong aphan cherapdun nangpo, lapen ning kethe abang dolo pulo tangte ilitum ke-un-e ason thangnat ta ave. Nanglitum ning theklongnon, te non BJP atum kerempo aporlo, lasi itum APHLC asong along kedo-an atum sitame ingtangkring pen kedo pen, lapen lahai hui alam along kamang hundedetji aphansi neli ahin pen pachini ponlo. Kardom.